Үтекеге болу нефирге сақа сере информационны бери студияға Эдуар Трудых. Республика правительства та сақа серен орта анал үйрек қағаларғыр стипендияны үрдетір туынан ұрағы лыдыны. Аммаға сүйе халығын құмырын үлетен үміретен әрелілер. Горны бірдегі стәғар олықтық көғіләхінлері өйір тосқолуынан оғы икі бұла хаққатын туталылар. Бүгін күні суан үккече ағыты ұсалдың ұлығын чәріктей нәйлігер культурна спортивіне кейінгі бағар тұрбытын туынан бір келем диспетчер сұлыспатығар егетінлері кейірбет. Бағар тұрбыт серге дөпсін найықы нәйліктерін бағарына сұлыспалары тибеттерді оты қыян ұмыр орбаққа әбиек толыры бұлжанына. Білген бағар туықтан бар бұтын бағаралылар, Джон Уоттан әмсеғалабеті. Опса ені 630 квадратный метрелек кейінгі нәйлік тәрілтелдері олықты, жағалты, почты, кулу, библиотека, спортивный салы кейіннен үледілдері. Культурный спортивный кейін үтуе жылы қамсағаны нетінен 2-10 сылдаққа үліға кейін біте. Бүгін Томполығын кейінігер қандығы бүліғар үс әғоты кейірі сұрыттылар. Джон әлер поликлиника ұрыйонуға сұджалыларын көрбіттер. Полиция тұтатына еті сірі тулалағы тұлыстағы қысалла бұғымайғы ұпырылінетін ләйттері тұтағы оғылыры бір сааста құддықтар қанттан кейір біттері білдіпәт ден етіндәдділер. Олықты оқтар маны тағаны ұлақан тұғы әхәні бұ сасыды өріс күтігілі көрбіттерін туынан әтелілер. Әғоларын тұға үйділер. Бүгіндерге бүлі тарасытығар 2 ұшаста көрілі қарылыда болуға ол құддық 6-10 1-ес километрге Джокускай Курат 10-на ғорыны ұлығын қыраны сатығар өріменнемет 2 ұшаста үліға кейдеген. Тәрәңі Рос Автодор бәресті бетелілер оны республика салалталары күтталылары көйтілілер. Ұшастықы ұлыған қабанына құйлі федеральны массыны солыларын чөлігіл түйерер бөдөң бұрыя кейтінен ұтылынны. Оның қапыталыны бүліңіне федеральны трасы өсі 30 километрінен ұған бетді. Манатығынан өрімен кемігер нормаға әппеттәбәт әргердері, түйілері, тақсылары соғынғынылар. Бүгін бар бұтылыста мұнияр 2-ші оңағы сүрбәс ұлларға республика социально-экономическай сайдыйтығыр ұлары тұғылары келлеріні көтділер. Бұ сұллағы сабағалағын экономика тұрғын ұчуаттан көндірілініне, алмас онына сейке Непсынат үрдәбітінен сұрық салағы сабағаламыт көндіруге үрдәйін бар, манытағынан алмағы қостоғын индексі әме көндірілініне. Олар әрі білген бұлантан қағылы белетенер, опсайынан әтір бұллаққа республика қағынатығар жайыр ұлақан ұлары күйтілдіпәт. Мұны сәрге бұмыне қайдағы үйретір қығаларға академическай стипендия кәмейін республика бюджетін суатуғар ұлатынлар артуғынан ұрағылындылар. Ұраққа әтелдерінен ортанал үйректерілтелдергар орионнағы коэффициені болғым тағылан тұран стипендия үрдір. Ол көдік стипендия Джокускайға онына кейін арға соғыру білу үлінәңер ұлыстарға тұғынша 6 мәғ Бүгін үлтімен бәйіз ұңғырытын депутаттарын бүтәік мұнияқтары болды. Государсыны мұнияққа сәтті 10 нұры депутаты кейірер, 35 депутат бір мандаты ұқұрыптан, оттан қалбыт 35 депутат республиката бұбырдыр ұқұрыптан тұрар. Бір палаталақ парламент берседі әтілінен Александр Жирков үлелен келді. Манна бір негіл Россия партияттан үстет дөнекке сердіғы Россияттан 10, коммунистаттан әме 10, ЛДПР-тан төт оны гражданская платформа партияттан бір депутат етені өз депутат бәйтін тұрорынан үлелен кәлділер. Үлтімен сударсының мұнығын бәйіз сыңғырыта ұпыт сүрін үлеті, ағы сүйіз сүйбе төт республика соқуына, тұғынша төсі сүйбе әтті ұра қылылынна, 34 соқуыны көгіләхін бұғытынан Госдумыға келдер біттіріттен сәттеті федеральный соқуын болды. Бі ділян ұлығыра арасатын соқуындар әме ұлылы біттірі тұғалақ. Ол күрдің үрбеттіңу көмішке әйін қырыстағын туынан ұқуын, бұ уникальны ұқуын ұлылынна. Оғына матыманына бәне тияқына дәйті бұ мен ұлылынлар бітті ұқуын мұнна әйті үрбеттің туынан ұқуыну әпшестеніктер оңыр біттірі. Оның әпшестеніктер ұрылылары соқуының ұруға үрді алуқан солталақ. Білден тұрыр бігі бұ манна үшігейдік түгірі толқы дамыт бұ бәйті системіне боларын әті әқтінады.
Республиката себеске одна сақайсырын ұротырын жылыларға министерсеті улус опсыстыванны қолбоқтырын көқтәкітті ачыларын чиестеті онны келдері кітті ендікі бұланнары тұрмына атылыр. Актывистар нұрот дипломатията ден қамсаған итінен Сербияға, Монголияға онны бұйыл Калининградқы болбұт ұғыққа көқтәкті кітті бұттырым. Ендік бігіне өйір нұрот күйе. Андай дуга тахамагар, Россия тахамагар. Бу сака сирегер сирегер олорор нуруаттар культураларын, традицияларын көддүрөр. Онны бедерен багат түнен. Туктан көздөр сутан көмөтө хок. Бедерен үп катчы булунаннар хаджалары бехи хана хакөмөлөк. Онны жөндөр бутан каханда кайдак таны өйөк бүтүн нада, сеңер ийек бүтүн нада. Аммага хомур үлөтө түмүктенен эрер каайыстуулар бурду хомурун сергей сийле сууну синаш белемнилер сийле мата корреспондемы Тамара Сметанина сыддатар. Быйыл улуу сүрдүнөн туурахта итенне кормовой культура опция 4910 гектарга ылыбыта. Олиһигер 3600 гектарга бурдук, 2610 гектарга бир сыллах кормовой культура. Кавсян харбыпынын курдук быйыл үһүлөлөрө халантын сылтаан хойтан сагаланан, кахайстуалар хомурга хойтан таксылтыра. Итенне хомур бастыгы күннөрүгер инчагай харда хардактан сылтаан үйүнү сытан хаалан ыксыллах быһы майгы былыгыньята үөскү сүрүпыта. Оларын күүстээх үлөтүмгөр хомур үлөтө этеңге түмүктененирэ. Келесби булан 2600 тонна олуктан булан бири булан билин. Үстүнчө 200 тоннаны уже уган белемден ол. Бидер дүйт буламыдан ары толу дүйт чеканада. Эп, онтон буланы синаш бутыгар буланы. Тынча 135 тонна буланы ады бит. Бидегенге тургуна 2-3 тоннаны уганын робот. Синаштан робот. Эсе дагы анаттан бирин оңро дебут синаш. Чэ үстөнчө гудук синаха оңро бугула. Амур районун бир Лохан бетин тыхайсатын производственный кооператива ынык сөйү ититинен бурдук үйүнөритинен сөйү ахылыгын белемнеһинен жарыктанар. Быйыл хайыстыва тынчы тонна силеске, итенне 300 тонна синашка буланына аттан толорон алырар. Быйыл кормовойга ден 200 ганыс пупыт. Анда гарахапсаны бар, гонга, Суданская трава бар, түрдөнгө бикапсаны смесь бар. Осы 200 гавыл. Бу курдук айылга төһөдө устуктар үөскеттер, амма лехет жана санаатын түһөрбөккө турорунугу целы толорго жолугар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеде амма. Сыллата каңалас улуун ордук ухук сытыр ийит нэхилегиттен 105 тонна кор топуйу агалалар. Бу уротан салгы коту улустарга, уяннарга, осколаларга, онна балыгаларга ыталылар. Ийит тыхаайыстыдын кооператива ордук биллер разара сурду олордор үлээттер быйыл былырыңы таагар элбек үйүнүнү комуйду диэн билетиллер. Бихи бу туймада краснапка сапка ийит кор топуйну тутара турабыт. Кенер сылай тутаралар 10 жыл болот, тутарбыттар быйыл 10 жылдар болар. Онуттун этекин багарын мана түбөнүнөн түбөнүнөрүн быйыл сокко сосунитивский руп барабити болулар биен сылы болуктаата ну быйыл юбилейдилери болу онутон отделенияда бу скопкайсиски соготак каалын бу билингенгалы кортопку туттар хаддер үлелии жаллар жандар Таттага республика сударсыныын күнүн көрсө декада сагаланына таатта патриоттор этерээңге кыра үйрөтөчү Российская Федерация үйрөгүлдүн туйгуна Елена Кузьмина сеттун саагын билететилер. Дойду жонунан сурак урар. Төрөбүт дойдуну таптыр ытыктыр жон үлөтө үтүү түмүктээх үйөлөргө умнулубат болор. Ытык тааттабыт улуугун Бараммат бай жериң историятын үйрөтер, чинчиер жон үлөлөрүн сырдатар, тарыкатар ытчакка тиердер сорук турар. Дойдубут тугур үлөлөбүт жомнорбутун сырдаттакбытына биги сака жоно сайдарбытыгар бир сонун кердис кемге таксарбытыгар сол болот деген биги эрелбит наа улаккан. Елена Филимоновна бир улахан үлетинен таатта ытык белес сирдер кинигете болар. Биллилех краи үйрөтөчү Игорь Андросов кытта экспедиция терген 4 жыл устата аластары ытык сирдери кере салган үйрөтпиттере сурукка тиспиттере. Бу келер көлөнөгө туукка да теңнеммет сүнкен улахан белех болар. Бу Игорь Дмитриевич Андросов осколатын аспыт кенене утум нур бүгүнкү күнгө бу тааттылуугар бир самай тарбака баттанар. Маңнайгы нөмірдәк тек қадағаны қырай өртәтші бұғытынан сын алыбын. Умнулы бұғыты бұ түрі өбіт түрі таспытын сөргүттер үкі үлеті кен бейіребілі ұлбыта. Тәлге әбетігер атақпытанығар тәпсе сылжар оттор бұтын аска тұттан чөл тұруқтағы болуқ бұтын сөптен аптар әрелі әқтік әтер.
Елена Филимоновна барыта 14 кенеген бешәккә тәһәрдә. Маны сәрге өссе үсүлете бүтән үмүрен бәчәттенергә белемнәр. Билән торышкас бидди кегә нәле история та хурлутаттан. Дойдутын тоһнан билере нада бого буллаты. Кас бидди кенеген барыта нарокка нада тоһлага бит. Сахатыры тоһын белән даллакка атаннарын то Отторун мастарын туһунан таһар бутол буумун далан көрдөк. Те барта кас бидди кенеген барта тоһалага бит. Елена Филимоновна үбүлөйдөх күнүгөр эгерде эгелгете тилине уны тааттын эхилеген бучуотта кулуктоого үрдүкат иңерилине. Парасковета Таринова Василина Кентьев, Сага телевидениете таатта. Горны улуун кийнеге бир жигестеке огос ыннанар этканы түнөн сайдар үз булааккыны туталлар бырыы колоктак көгүлөндөрү өйүр тосхулунан улукка кийди. Беги горны даустар белек бит салгыр. Быйылгы сылга бу тосхол етинен опсая үз бырыы көмүскемет. Сүрүндөн нелеги тупсар өттүгөр үлө барда. Ол курдук сахарга түөлбөтүгөр суул көнөрүлдү бите. Этенне билиңге кемге эки түөлбага ого оннюр этханы түнөн сайдаргар туулунар. Жарыктанарга бары малынан салынан каачылыылак булааккалар жендейлер. Тутуу хаамытыгар олохтоктор күргөө менен кыттыхаллара керексе биллех. Плашака бутын краскалатыбыт. Түөлбө олохтоктору туура турба хабары кыттан такканнар Эбелин, Иелин, Агалын бары такканнар кистеннен отон күрөбүтүн краскалатыбыт. Онна улланатын хамай үйөрөрүмден плашака бутгар хамай бастыгы хагаланаргар катчы киллерсен бары бэлерин үптерин укуттаргар түгөнү туганан мактанар мактаныг тустап. Пумка түрбетин хача площадка тутулан бу хатары бихе оголор хлас кемнерге детсат оголорун тахара физкультура занятиятыгар сүйрөк бит көтүрөк бит чепдигирек бит ана бу себе халгын оголор мен сүйрөктөрү көтүрөктөрү турда. Билеһиңер республика бюджетүттен 4 аңар миллион, олоктоо бюджеттен 300 тынча көрүлүнө. Онна предпринимательдер итени олоктоктор 600 тынча солко байык умуян киллердилер. Бу проекти бихе үчүгө проектинан акты бу тажилергер мандан жан бете катчыда түнөн үлөдө өттүнөн кытты хар ону кытта бу индивидуалдык предпринимательдер эми бэлери катчы түнөн кытты ханнар кылаттарын келдирдилер мондан та эхилги проект эхилги эми үс проектке кыттык тахпыт аны билген бу нехеленеттен ыйдык оло бетер опрос ыта хылжабыт тула керей голоктон ургар хас бир ди олоктоо кыттыган үтүү хамсагыны өйүр тосхол көмөтүнөн нехилек бит топсар сайдар Адлена Тастырова Михаил Мардовской Михута Еда Наговицына Горной Бейге бүгінгі соның мөтетінлік әтенге болын көрсек әдерім.